Bon tardi, good afternoon. Welcome to Sincerely Carolina. Awe ta ta un special show na Papiamento, mirando cu nos ta den preparacion pa eleccion 2021 y nos kier comparti algun tips, algun mensahe pa nos por keda trankil durante e siman aki. Ban corda cu pa eleccion nos no ta bay perde un amistad y un relacion entre famia nan. Mi sa cu esaki por ta dificil tin ora, pero ta hopi importante pa nos ta consciente di nos emocion nan y ya, tene respet pa otro. So, un biaha mas, welcome to Sincerely Carolina. Ami ta Carolina Tilspan. Anto mi ta bay laga mi guest nan introduci nan mes, Alicia. Hello, tur hende. Ami ta Alicia Boekhout, mi ta un psychologist y awe mi t'ey pa duna algun tips tambe con pa keda trankil. Den tur e siman druk, e siman stressful, no? Tin hende cu ainda no tin un decision, anto bo ta cuminsa panic, anto en bes di panic y haci tur cos pio, bo just keda chill, anto manage y cos lo bay hopi mas facil. And thank you for the invite, Caro. Awesome. It's always a pleasure. All right. Y awe nos tin un very special guest. Nos tin Byron. Byron ta un first time voter, pero mi ta bay pasa palabra p'e pa Byron por introduce su mes. Danki, Carolina. Un feliz tardi of un bunita nochi na tur esnan cu ta mirando nos riba Soppy Max Studio Facebook. Mi nomber ta Byron Lesir, mi tin 21 aña y mi ta un hoben adulto autista y tambe mi ta un first time voter, segun bo sa. Den periodo pasa mi tabata indeciso, awor mi ta deciso, mi decidi ken mi ta vota, sigur mi hobbies nan mi ta gusta bowling desde cu mi ta 9 aña, mi ta gusta biaha, travel, pero dor cu pandemia di covid mi no por travel awor aki y mi tambe ta gusta di ta activo fisicamente, di walking, running events, etc. All right. Thank you, Byron, for the introduction. Personanan cu no conoce Byron ainda. Byron ta un big advocate. Byron ta hopi conoci pa su trabou cu Fundacion Autismo Aruba, entre otro bowling, canamento, coremento. Y awe nos a invit'e pasobra eigenlijk Byron ta tin hopi tips, hopi great durante e siman aki cu nos ta conversa, mientras nos ta prepara tambe pa e foro informativo cu Fundacion ta tin cu, by the way, un biaha mas, Byron, pabien cu e super great job cu nos a logra esaki, cu bo a logra modera esaki. Masha danki, Carolina. E tabata un hard job pa mi por haci e trabou di moderador, pero e ta pay off. Hard work pays off. Y nos a haya hopi informacion importante, right? Asina mes. All right, awesome. Ok, so eleccion. Byron, bo a menciona caba cu bo ta un votador indeciso eigenlijk, bo ta un first time voter, pero bo ta tin un tiki dificultad. Por ta bo explica nos un tiki con bo emocion nan, bo sentimiento nan ta den e proceso aki, vooral mirando cu eigenlijk eleccion a bin mas trempan cu nos a verwacht. Sigur cu si. Ami ta un first time voter y mi tabata ta, well, tin hopi emocion, stress y ansiedad durante e eleccion. Y vooral cu mi ta pensa cu kico ta pasando cu mi ta sigui noticianan di gobierno di Aruba y tur e partidonan politico di eleccion y mi ta pensa mi mes, pa ken mi ta vota? Mi a cuminsa lesa e plan di gobernacion di cada partido politico y mi ta scoge pa esun cu ta mas sincero y ta mas proactive pa mi por work me, do me cu esaki. Y mi a wak e debatenan politico, di prome debate di KVK, debate millennials, di you know who, y tambe e tercer debate oficial y mi a convence mi mes esaki cu mi ta vota. Y mi a traha un forum tambe di Fundacion Autismo cu nos a haci djadomingo pasa, si mi ta mi ta hera, si, djadomingo pasa nos a haci e forum di pan papia di inclusion pa eleccion 2021. Pero pa mi sorpresa, ora cu mi a tene, ora cu mi tabata miembro di fundacion na Ministerraad, e gobierno, ora despues, gobierno actual a cay. Y esey a ser sorpresa. Tin hende cu ta crea tension y tin otro cu ta crea alegria. Y esey ta, well, basta, well, con bisa, un poco. unusual pasobra nos no sa kiko awor ku elekshon ta trempan, pakiko e ta e ta krea difikultat pa hendenan ku por ku por skohe pa nan por vota. Sigur ku si, Byron. Manera bo ta menshoná, no, e tempu ta bira mas kòrtiku pa e e partidonan por presentá nan informashon, pero tambe komo votador, abo sigur komo first time voter ta e ta tuma bo un bo tin ménos tempu eigenlijk i mas energia e ora ei pa bo bai figure out kiko e partidonan tin di bisa. Anto anto ya, kiko bo mes ta opiná, no? Asina mes, Carolina. E ta un poco dificil pa mi por bo sa scoge un candidato of un candidata di partido, cua partido mi por kies y tambe kico ta nan plan di strategia pa asina nan por mi por convence mi mes pa mi por vota. Di nan, e manera bo manera bo a menciona e eleccion a hada for di 24 di september te pa 25 di juni. I e kandidatonan a wòrdu presentá, reunionnan aki aya i esaki ta krea hopi strès, hopi tenshon, hopi ansiedat ku ta ta out of nowhere. I tur esaki ta wòrdu okashoná durante un pandemia. Un pandemia di covid y. Mi ta kere hopi hende nan tension y nan ansiedad tabata halto caba as is. Anto ke noticia aki, mi sigur Alicia tambe bo a maka esaki mee cu cu bo trabou, por ta bo por splica nos un tiki di esaki tambe cu eigenlijk como pais, como mundo henter nos tabata collectively on a ya higher level of stress. Sí, sigur ku sí. Ya, manera Byron ta bisa ta su promé biaha di vota, dus mi ta imagine esei ta mas stressful ainda. Ami mes ku ta mi di tres biaha ta ta haña un poko stressful, so mi ta imagine promé biaha e ta e ta difísil pa bo por kis un un persona den asina tiki tempu, right? Bo tin bo tin den bo kabes ku e ta sèptèmber, which is in 3 months, anto el a schuif bin awo, dus e ta e ta e ta eng. I si, manera bo sa bisa, nos ta den e pandemic, kual ta genoeg stressful kaba on its own. Ya, kambio di trabou, no, e oranan di trabou, financially, tin kambionan hopi grandi. Nos tin toke di keda ku ta stressful, restaurantnan ta sera trempan, tin asina hopi kambio, anto plus esaki tambe bin, so yeah, it's a lot, it's a lot. I den tur esaki e ta hopi importante pa bo siña maneha e stress tambe, pasobra si no bo ta bira hacia pio. I mi ta kere un parti interesante ku mi mes a pasa den. Hopi biaha bo ta pensa ku mas opshon bo tin, bo ta sinti mas liber pa hasi desishon, pero ta juist ora bo tin mas opshon e ta bira mas overwhelming. Mi no por ni imagina Byron por ta kon abo a pensa ku prome ku ora ku gobièrnu a kai òf prome ku esei e partidonan ku nos ta tin den mente ku eigenlijk lo partisipá na elekshon i direpente bum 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 tin mas opshon. Kon esaki, ya, abo i Alicia tambe por kompartí ku nos ki efekto esaki ta ta tini? Wèl, efektonan des promé ku e gobièrnu a kai, wèl, mi a tende ku partido A 21, Akshon 21, tin su plannan kla, preparando pa e plan di gobernashon, i mi a ripará ku Ora komo miembro di fundashon, promé ku na gobièrnu a kai nan tin e lider kaba, nan tin nan kandidatonan kaba. Mi a riba mi a tende ku un kandidato ku a ku ta aktualmente un parlamentario independiente si a si si a a drenta den lista. I tin otro partidonan ku a kaba di join promé ku e gobièrnu a kai. I un partido ku ku mi no por menshoné ku ta di foral hoben. Mi ta oneens, mi sa ku mi ta oneens. Sorry, mi ta bisa esaki, sorry. That's okay, Byron, this is a safe place. I know, mi sa, mi sa, mi sa. Pero tin, tin hopi partidonan ku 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 ke ku a kambia nan look, etcetera. Dus ya, e mi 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 no por predict ken lo gana e elekshon aki, pero manera mi manera manera mi mes ta bisa, expect the unexpected. Yes. For sure. Mi ta manera bo a bisa tin hopi opshon, anto mi ta haña tòg wèl tin hopi partido ku hopi potential. So in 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 a way esei ta bon pasobra bo tin options, pero atrobe ora bo tin hopi options ta hasié mas moeilijk. Dus mi Sorry, ta a base kiko bo ta disidí un for di e otro, Yes, right? i bo sa kiko tambe ta hopi moeilijk, ku tur partido tin nan kandidatonan i por ta bo gusta e kandidato pero bo no gusta e partido, anto e ora bo ta mane ok pero mi gusta e kandidato pero e partido no, so it's complicated, it's very Of al complicated. contrario, mi tambe ta tin partidonan ku mi ta haña interesante, anto ora mi ta wak nan lista mi ta mane This person. Sí, juist, juist. Mi sigur Byron bo tambe por ta experiencia esaki ku bo ta sinti ku ku bo ta tin un tiki moeite tambe pa delineá eigenlijk kiko ta bai yuda bo disidí. Paso mi ta kere esei ta diferente pa hopi diferente hende. Mi ke men lokual ku ta bai yuda ami disidí entre un òf e otro por ta sigur ta hopi diferente ku esun di bo. Kon bo proseso di haña informashon, kon bo ta sinti ku esaki a bai? Bo ta sinti ku el a bai smooth? Kiko tabata importante pa bo? Pa informashon pa mi pa skohe un kandidato òf kandidata i kua politiko mi a skohe ta, well, let's just say e ta poko complicated pasobra That's fine! Pasobra bo tin ku bai bai facts, bo tin ku bai mas den facts, information, everything. Pasobra si un kandidato politiko Kai den hustisia, por ehèmpel ku tin un di un partido grandi, bo no por vota, bo no por vota ku un partido. Mi honest opinion, bo mester kies carefully, bo mester vota konsiente, pasobra e mester ta, mester ta hasi ku konfiansa. I mi ta kere ku ku e voto aki e ta importante pa nos tur, foral komo hóbennan. I mes komo hoben adulto, e ta importante pa mi por a skohe kua mi ta por vota durante elekshon. Sigur ku si, di un forma konsiente. Awor, ami tin ku bisa mi ta haña temporada di elekshon semper hopi interesante, mi ta haña interesante pa eigenlijk por tin konversashonnan ku diferente personanan, ku diferente ideologianan, esaki ta algu ku mi ta ku mi por enjoy as long as ku e ta gezond. I asina tambe mi mes ta ekspandé mi konosementu, mi ta haña sa kiko tur tin ifó, ideanan, ora mi ta lesa e programanan, mi ta wak, hey, bo sa, mi no a ni pensa riba tal kos, interesante, mi ta check. Pero realidat ta ku hopi biaha bo ta wak ku fanatismo ta hunga un ròl den politika tambe. I esaki ta krea diskushonnan, diskushonnan ku por bira hopi mahos. I lokual ku mi ta kere e siman aki vooral pasobra nos ta preparando pa djabièrnè awo, emoshonnan ta hopi halto na trabou, na kas, ku friends, noem maar op. Anto ta hopi importante pa nos ta konsiente di esaki i purba evitá situashonnan fastioso. Prome ku tur kos mi kier pa bisa tur hende ku e emoshonnan aki ta normal. Sí, for sure. Right? Mi ta kere nos tur ta sinti el, sea si e ta un tiki excitement, si e ta un tiki mane miedo, si e ta un tiki frustrashon even, right? Tin hende ku ainda no a ni disidí, dus nan tin emoshonnan di sinti nan mes indeciso. Pero mi djis ke pa tur hende sa ku ta bisa wak esaki ku e feelings aki ta normal i nan ta ok. However, lokual ku ta importante ta pa nos focus kon nos ta reagir riba e feelingsnan aki. Anto p'esei mi a invitá tambe awe dos diferente persona, Alicia ku su konosementu komo sikóloga i Byron komo first time voter ku mi a wak e pasa dor di e proseso from day one ora ku nos a haña e fecha nobo di elekshon, kon el a bai om ku haña informashon i mi ta haña ta algu ègt di atmirá to the point ku Byron a hasi un foro informativo ku shete diferente partido polítiko pa haña informashon i esaki ta algu ku ku ègt mi ta atmirá. Alicia i ami tin par di puntonan ki nan por ta Byron tambe please chime in. Na ki momento un diskushon ta sano? Na ki momento bo por bisa hey nos ta bay kombersá di politika anto esaki ta keda sano? Ki. Mi ta kere den den tur forma tin tres forma di komuniká right bo por ta pasivo bo por ta agresivo òf asertivo. Hopi hende ta nan ta konfundí entre agresivo i asertivo. Pa mi splika un tiki di tur dos, pasivo ta e persona ku ta hopi trankil, por ta e tin algu di bisa i e no ta bis'ele. Agresivo ta e persona ku ta ataká, no ta skucha, ta djis ataká. I asertivo ta ora bo ta skucha, prosesá i kontestá bèk. Right? I hopi hende ta Confundí entre asertivo cu agresivo. Anto esey ta loke ta bin hopi den e temporada aki di campaña. Ora bo ta agresivo, ora bo ta scucha kico e persona ta bisa, si un persona ta papia cu bo y while e ta papia cu bo, abo ya caba ta pensando kico bo ta bay contesta, hopi biaha esey por bira un conversacion cu agresion, right? Agresivo, bo ta cla pa ataca. Anto esey hopi biaha ta bin ora emocion ta halto. Osea, un hende bisa algo malo di bo partido, prome cu caba papia, ya bo sa full un letania caba di bisa. Anto ey ora bo ta ripara cu e no ta gezond mas. Tur hende tin un opinion. It's okay. Tur hende mag kies e partido cu nan kier. Nos tur tin e derecho pa haci esey. Si un hende no ta agree cu bo, esey no kiermen cu e ta malo, esey no kiermen cu abo ta malo. Bo mester acepta esey, bo mester hinca bo mes den su sapato pa comprende su point of view. Y si bo no comprende, that's okay as well. Right? Dus acepta kico hende ta bisa y esey ta nan opinion y abo tin di bo y toch keda netjes cu e conversacion. Sigur cu si, Byron, abo tin varios puntonan, algo cu bo a ripara, manera Alicia ta splica, na ki momento un discusion of un conversacion ta positivo, unda bo ta hayando informacion, cu bo ta bisa, "Hey, great conversacion pa nos por comparti ideanan," y na ki momento eigenlijk esaki no ta leuk mas, na ki momento ta bay fe man. Alright, so laga mi bisa clear. Mi wela tabata fanaticada di un partido. Y e ke convince me, e ke convince me pa join un partido politico. I was like, "Wait a minute. Con mi por bay na un, pa convince, mi por join wela di un partido politico?" Sigur, mi famia tin diferente opinion. Y sigur, mi tin cu mi un di omonan a join un otro partido y su casa, no sa hera, sigur a join un otro partido. Y mi mama a bisa mi cu sigur, just look at the bright side. Sobre tin diferencia entre politica normal, costumbre tradicional, y esey cu politica nobo. Bo, mama a dicidi di scoge un otro partido, ainda no ta no sa cua partido ta scoge, pero ami sa, mi a volg sigur debatenan y mi a claramente haya sa pa cua mi vota. Y bo discuti cu mama tocante topico aki of bo por a comparti informacion hunto anto papi'e di un forma sano? Eigenlijk mi a tene for mi mama cu mi no sa comparti informacion cu entre ami y mi mama sobre mi. Ta importante pa comparti informacion, right? Sigur cu si, ta completamente importante. Yes. Alright. So, mi no a wak Byron discuti cu un hende. Nope. Mi ta, well, entre emocional pasivo y e tercera opcion, cu ta Asertivo. Asertivo. Correcto. Y nan tambe nos pa ora di campaña, no? E forma di campaña tambe. Mi ta sigur si bo campaña na un forma asertivo, bo duna informacion, bo scucha kico ta opinion di otro, kico ta nan preocupacion nan, en bes di campaña agresivamente, bo por touch hopi hende mas curason, no? Si bo echt get to the point, scucha nan banda, actually process it, lo ta hopi mas miho cu un campaña agresivo. Correcto. Y tin varios puntonan cu mi a skirbi, mi ta pensando, ok, con ta facil pa nos por bisa un hende, ok, ban diferencia na momento cu un discusion sano. Tin ora nos pensa cu e palabra discusion kiermen algo malo, pero bo por tin discusion sano, unda cu bo siña algo, of otro persona ta siña algo di bo. Anto, locual cu mi a bin na dje ta cu eigenlijk number one thing ta respet. Na momento cu bo por tin respet pa otro, manera Lish ta bisa, scucha otro persona caba papia, no interumpi e persona aki, no grita e persona, atakenan personal, palabranan mahos cu ta wordo usa contra otro persona. Esaki ta unda cu nos ta bisa, hey, bo sa, even si bo ta being assertive, si bo ta asertivo den bo approach, bo tin respet, anto esaki ta haci un discusion sano. Al contrario, na momento cu mi ta yam'e un discusion toxico, right? Na momento cu no ta bay sali nada bon ta bay sali for di dje, bo ta wak cu bo ta dismiss un otro persona su opinion, bo ta baluta esaki, bo ta bisa kico abo sa, bo ta young of locual tambe cu mi ta tende ta cu bijvoorbeeld si bo ta den un richting, anto bo ke opina riba un otro cos, anto bisa, "Pero kico abo sa di e cos ey?" Esakinan tur ta formanan di balotá un hende su opinion ku ta bayendo na un punto unda ku eigenlijk e otro persona no ta receptive na nada ku bo ta bezig ta bis'el. Interupshon, esei tambe ta un sign na momento ku bo ta interumpí un hende pa ataká lokual ku el a kaba di bisa sin kaba di skucha su train of thought. Ora ku bo no ta kontestá un pregunta ophetivamente, pero bo ta bai a base di, ya, opinion òf òf suphetivamente pa purba defendé algu, insultonan, gritamentu, manera mi a papia kaba, esakinan tur ta formanan di diferensiá na ki momento wara e diskushon aki eigenlik no ta bayendo bon. Anto mi pregunta pa bo ta, Alisha, kiko nos tin ku hasi? I mean, ami ami Tin mi forma kon mi ta bai om ku diskushonnan ku no ta sano, ku ta tóksiko, pero mi ke tende for di bo tambe kiko ta stapnan ku na e momento ei nos por tuma, manera kon nos ta reageer riba personanan, vooral si ta un hende serka na nos. Mi kier men, si ta un hende den supermarket òf na kaya, mi ta kana bai. Sí, korekto, Bo sa? korekto. Pero na kas tin ora ku bo friendsnan, koleganan, hendenan ku bo ta wak mas biaha i ku eigenlijk bo mester tene un relashon ku nan. Kon nos ta reageer? Kon nos ta. Tin, tin mi, mi tòg promé ku mi kontestá e pregunta ei, Caro, mi ke, mi ke papia di un manera kon nos por kombersá ku otro na un manera asertivo, anto e ta yama I statement conversations. Oké, dus bo ta bai usa e palabra I, oké, den ingles I, den, den papiamentu ami òf mi. Oké, dus por ehèmpel, si Carolina bisa mi, mi no gusta partido kolo Preto. Sí, nos ta manera probando ki nada. Oh my gosh. Color preto. No tin un partido preto, toch, Byron? No, no. Ok, ok. Nos ta playing it safe, nos ta playing it safe. Mi no gusta partido color preto paso nan no ta kere den tin airco, un ehempel, e ora ami lo bisa, ok, Carolina, mi ta comprende cu abo no gusta partido preto door cu nan no ta kere cu tur hende mester di airco, pero tal, tal, tal ta mi opinion. Right? Dus bo ta, bo ta ripiti locual cu e persona ta bisa pa e sa cu bo a scucha kico el a bisa. Corecto. Ok, anto esey ta hopi importante pa ora bo combersa cu un hende, vooral si Nan ta den un emocion halto, no? Por ta nan ta bisa, sí, pero bo no a scucha kico mi a bisa. Dus e ta hopi bon pa bo ripiti. Carolina, mi ta comprende kico bo a bisa, mi mi ta comprende cu bo no gusta tal partido pa tal motibo, pero esaki ta mi opinion. Right? Anto esey por pone cu e conversacion por bay mas smooth tambe. Y e ora en bes di contesta di biaha, bo ta bay Verwerk loke el a bisa bo, no? Gulié, laga e traha aki den i despues bo por bo por bisa algo. Pa e ora pa kontestá riba bo pregunta, wak, mester mester kuminsá na komprondé ku hopi hende no por manage nan emoshon, vooral den e temporada aki. No ta tur hende por diskutí na un manera asertivo. No ta tur hende por duna nan opinion sin grita, sin bisa un palabra malo, sin insulto, no ta tur hende por hasi esei, pero semper abo mester por ta the better person, right? Ora un hende ta den un estado emocional cu e no por controla su rabia of su emocionnan, ni kico abo bis'é bek, E no ta bai drenta den su kabes. Paso e momento ei e ta rabiá, e e ta pensa ku ku e ta den peliger, no? Nos ta wak e manera nos ta den peliger, aha, e ta ataká mi, mi ke atak'é bèk. Ke men ni kiko por bisa e persona aki, e momento ei e no ta bai keda kidenan. E no ta bai keda, right? E ta bai drenta di un orea, e ta bai sali for e otro. Dus, manera bo ta bisa bo no kier kana bai for di hende, pero tin biaha esei ta e mihó kos pa hasi. Bo ta gewoon simplemente bisa nan bo sa mi ta sinti ku e e kombersashon a bira hopi hopi heat no el a krea hopi heat anto por ta pa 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 mihó pa nos stòp e kombersashon aki un rato por ta despues ora nos tur dos ta relax nos por sigui riba e kombersashon i ora bo ta rekonosé triggersnan di otro tambe bo sa si si ku bo kolega bo no por papia di Partido A, e ora purba di Correcto. no papia over di partido A. Dus eigenlijk it's ami ta wak e hopi pa ta the better person. Abo no por controla con otro hende ta nan emocionnan, bo no por controla nan behavior. Dus loke bo por haci ta djis preveni pa e bira pio. Correcto. Mi ta kere un parti hopi importante tambe ora cu mi ta ta pensa oké kico ta eigenlijk tips, no? Y e prome cos cu mi a skibi pasobra mi a realize cu inan hopi hende tin problema cu ne ta pa reconoce nos mes. Nos mes un triggers, ta aware di esakinan, ta aware di kico ta. tópikonan ku nos ta haña ku nos por ègt ekspresá nos mes den djele sin tin ku bira agresivo durante e konversashon. I tin tópikonan ku ta mas moeilijk pa hasi esaki i mi ta kere komo hende, vooral si si no ta bo prome rodeo, right, pa elekshon, pensa un tiki, hey, ami ta kapas? Rekonosé si bo ta kapas di tene un un diskushon sano ku un otro persona si òf no. Purba pensa kiko bo meta ta eigenlijk. Bo meta ta pa djis kompartí ideanan, bo meta ta pa purba konvensé e persona, mi ta kere tur e kosnan aki ta importante. I respetá unda e otro persona ta. Si ta un persona ku bo konosé kaba, manera bo a menshoná un kolega ku, hey, ayer bo mes a make mee òf bo ta tende òf ta un persona ku di su mes ta tin e tendensia pa agitá hopi lihé òf su emoshonnan ta hopi halto, bo tin ku pensa dos biaha si esei ta e persona pa hiba un konversashon ku tin un chèns ku emoshonnan ta bai halto ku nel si òf no. I manera bo a bisa what's the purpose, What's the purpose? Si e purpose ta pa gain knowledge pa boso yega un caminda bo ta bisa ok por ta e ta un conversacion importante pa tene pero si e no tin un purpose echt beneficioso pakico boso pakico Hiba e tene conversacion aha e einan. conversacion ei si. Baron bo ta di acuerdo? Wel Anisha, Caro mi ta kere mi ta di acuerdo cu riba esaki. I mi ta kere, mi ta, mi ta ripará ku mi tin un algu a pa agregá riba esaki. Ok. Medionan sosial, social media. Oh my gosh, social media. Well, social media. Mi a ripará ku tin hopi hende ku ta ataká ku un ku otro i i mi pregunta pa mi pa riba social media ta bisa, e pregunta ta bisa, esei ta politica na Aruba? Mi a skucha hopi di politica tradishonal i mi pregunta, mi ta puntra mi mes, kon por kambi'é? Mi ta usa, well, mi ta wak hopi hende, e miembronan di mi famia ta brinka ku otro i nan ta keda i nan ta keda malo ku otro i esei ta kousa stress i frustrashon. Sigur ku si. Kòrda, un palabra simpel, rèspèt. Esei ta algo ku tur hende mester mester tin pa otro. Pero ta wak algo esaki ta kompletamente difísil pa wak, pasobra nos ta biba den nos ta biba den un demokrasia. I esei ta duna nos e derecho pa vota pa kiko ku nos kier, ku nos por kier. Esei ta algo ku pa mi e ta ègt well willing pa por tin un fresh change in the air aki na Aruba. Pasobra pa mi, mi ta kere ku e politica awor aki no ta nada bon. No, mi ta kere manera bo ta bisa Byron hopi biaha no ta ni e ta riba social media no e no ta ni mas about ku e e soiso nos manera Alicia a menshoná nos tin partidonan ku di bèrdat ta mas agresivo ku otro pero hopi biaha e fanaticada ta hasiel e hopi mas intens e no ta ni mas over di e partido su mes òf e kandidatonan kon nan ta ekspresá nan mes pero e fanaticada kon a nan den nomber di e partido ku nan ta apoyá, kon nan nan si ta ekspresá nan mes ku otro hende, kon nan ta ataká otro hende, right, riba social media, na momentonan ku informashon ta wòrdu brindá riba social media ku supuestamente ta ophetivo, kon bo ta filter esakinan, proses e frustrashon aki, pasobra esaki tambe ta algu ku semper nan ta bisa no, topikonan ku bo mester evitá di tin ku hende, religion, politika, pero na final di dia tin kosnan ku mi por imaginá pa diferente persona ta hopi mas agitating òf ta mas importante. I mi sa Byron ku esei ta un di e topikonan ku bo ta menshoná, kon bo ta filter e informashon i na ki momento e ta about ku mi ke ta agresivo i mi ke djis manera shut it down òf ku hey esaki ta ègt algo serio should be addressed i nos mester ta mihó informá riba e punto aki. Kon kon abo bai om ku esaki Byron? Kon bo bai om ku tur e media outletsnan ku tin yen informashon, contradicting information sometimes even, kon nos ta bai om ku esaki pa Purba mantené nos mes kalmu den preparashon towards nos hendenan rònt di nos kon nos ta bai om ku esaki. Oh my goodness, ta bai ta un pregunta basta difícil pa mi. Well, well, mira, mi bisa bo kos, Carolina i Alicia. Mi, mi, mi mes. Komo mi tin kondishon di MS, mi no por ta mucho, mucho ora riba social media i vooral riba celular, televishon, internet. I mama semper ta bisa mi, mester moderá e oranan di celular. I esei a hasi ku mi. Well, djobièrnè pasá, laga mi bisa bo un kos, djobièrnè pasá mi a, mi ta den anochi, well, wak, mi ta wak televishon, celular, i mi a kere kai flauw. Mi hera kai flauw. Dus, ja, ora mi hera kai flauw, mi mama a bisa mi, "Wak, bo ta bai na full lockdown digital pa 2 dia, for un weekend." I mi a hasi mi kos. Dus, mi ta 48 ora sin celular, sin televishon, sin radio, òf sin computer, i esei a kambia mi bida hopi, pa hopi, pasobra mi ta sinti mi mas relaxed, mi ta mas calm, i mi ta echt, well, a very, very gentle person. I mi mama, so, kondishon di MS di updated neurons. Dus mi mama a kumpra ei antayera e Neuroboost, i mi a bebe mi Neuroboost, i sí, echt, na mi e feels ku, i mi realize ku, gosh, bida no ta just social media i òf teknologia. Korekto. E ta mas ku esaki. I mi ta pensa ku por ta un dia, sea mañan òf ainda awe, si mi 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 mama ta kansá. Sí, pasobra mi ta pensa di bai kana kuné na un parke, pasobra òf mi por subi riba un machine elliptical. I esei a pone mi, well, echt Relax un ratu. Sí. Mi ta kere Byron a duna hopi bon tips i esaki ta bin back den e resource post. Nos ta bai kompartí tips ku nos ta haña for Alicia, for Byron, pero lokual ku Byron a bisa, take a break. Si bo ta wak ku social media ta un trigger, televishon, notisia, tur esakinan, si ta un trigger pa bo, take a break. I mean, manera Byron a bisa, 48 ora, echt el a yega na un toppunt di too much going on. I sigur temporada aki, ami ta wak tambe den mi app screen time, por ehèmpel, mi ta ripará mi ta hopi mas pendiente di news outlets nan, news outlets nan ku nunka mi ta worry ku nan, all of a sudden mi ta pendiente, right, wak kiko ta sali, mi ta volg tur e interviews nan i op gegeven moment full bo rutina eigenlijk ta wòrdu kambiá. Ami tin un rutina mainta, mi specific shows nan, mi podcast nan ku mi ta skucha. Mi tin since ku echt kampañamentu kuminsá, mi no ta ni wak e shows nan aki i bo ta wak un impakto tambe riba esaki. Of course, pa diferente hende ta na diferente otro nivel. Mi ta zorg pa hasi moveshon, pero te hasta mainta 5:30 ora mi ta train, ta 10 nos ta kombersá pasobra eigenlijk e ta so consuming ku tin dia mi ta yega, anto, "Oh my gosh, bo a wak e interview ayera," anto Sí, e ta echt mi ta kontentu ku bo a bring up social media, paso esei ta, I think, the most important tip ku mi lo por duna tur hende ku ta sinti hopi ansioso over di e temporada aki. Limit e amount di tempu ku bo ta pasa riba social media, ta lesa news. Ami mes mi tin riba mi telefon mi screen time, right? Dus e ta bisa mi, "Okay, bo a usa social media pa tantu ora," dus eigenlijk e ta un downtime. Si ta echt importante, mi ta kita un ratu, pa 5 minüt, despues mi ta pone back. Dus bo mester ta hopi kieskeurig kiko bo ta bai wak riba social media. Paso wak hopi hopi kos ku nos ta wak riba Facebook, Instagram, Twitter ta news nan ku eigenlijk no ta ni bèrdat. Anto i nan ta atrobe nos ta bai net un kos tempu di COVID, right? Ora COVID a bin, COVID a ta nobo, constant bo ta wak informashon aki, informashon aya, bo ta skucha radio, bo ta lesa kiko, di repente ta tin 100.000 dòkter riba Facebook. Nunka. Awor nos tin political scientist nan. Sí. Interesante. Ora, en bes di keda lesa tur kos ku hende ta bisa, djis tuma tempu pa bo mes pa tuma bo desishon, en bes di laga otro hende impaktá bo desishon. Dus of course, bo ta bai wak e debate nan, Sigur. Of course, por ta, bo ta bai un ratu riba nan Facebook page, wak kiko nan a post, pero no constant riba Facebook of riba any media, bo sa, anto purba gather information. Paso esei ta bai gewoon, it's gonna be too much, anto bo ta bai haña un breakdown e ora di informashon. Sigur ku si, mi ta kere ku atrobe, no, diferente persona ta. ta process information diferente forma, pero ami tin algo ku mi gusta wak comments. Aunke ku manera mi no ta comment i mi no ta like kosnan, mi ta pendiente di comments. I esei ta algo ku mi a ripará ku durante e temporada aki, i e ta algo ku mi gusta hasi in general, any topic te hasta riba e e dog memes nan mi ta gusta wak e comments nan, bo sa? Dog stories kon kon owners nan ta share, I like that, mi gusta comment sections. I i mi ta hari paso mi ta e tipo di persona tambe ku leu leu mi ta disidí ku mi ke reagir riba algu anto mi ta peka un argument. Pero hopi bewust durante e temporada di elekshon mi a bisa mi no ta bai hasi esei. Anto mi a seta manera un goal ku mi no ta bai go down the rabbit hole di e comment sections nan. I el a bira to the point ku mi ta evitá wak e comments period. Dus even si mi ta wak un interview, un triki ku mi a duna mi mes eigenlijk pa evitá ku mi ta go der ta ku mi ta pone un speaker chikitu, mi ta konekta na mi telefon òf na mi laptop i mi ta kana ku e speaker ei pa mi no wak e screen konstantemente pa evitá anto Ya, e realidat ta ku esei a tuma un nivel di di self awareness di mi tambe, rekonosé ku kiko por ta un trigger i realize ku na final di dia e trigger ei i e result di e trigger ei no ta worth it. E no ta worth e effect ku ta come afterwards, pero ya. Awor, kon bo ta sinti awor ku bo no ta bezig ta lesa e comments nan? No, mi por genuinely skucha, anto tin informashon mi ta haña hopi valioso i interesante i mi por hari tambe ora ku mi ta haña ku e informashon no ta make sense, bo sa? Dus mi por genuinely focus riba eigenlijk locual cu pakico mi ta bezig ta wak e interview in the first place of e debate or whatever. Paso mi no ta bezig ta wak e over pa wak kico otro hende su opinion di e persona ta of whatever. Mi ta eigenlijk bezig ta wak pa scucha kico e tin di bisa. So you're being mindful, right? You're being mindful riba loke ta pasando e momento ey en bes di scucha 50% y lesa 50%. Corecto. So, si, e ta, e ta bon manera bo ta bisa comments, ya, ami, mane, mane mi a bisa bo, mi ta, mi ta pick, mi ta hopi kieskeurig kiko mi ta wak, kiko mi ta lesa. Comment, comment sections no ta, no ta bon pa mi. No. E no ta bon pa mi, no. Dus I prefer echt wak por ta, i, i mi no ta wak e videosnan largo tampoco, gewoon short parts, anto pa mi that's more than enough. Pero ya, tur hende ta diferente, no? Korekto. Tin hende ku por sinta anto skucha e tres ora di debate i ami ta skucha 30, 30, 30 minüt. Dus that's the way, si, e ta traha pa mi. Sí, p'esei mi ta kere ta importante un di un di Byron su puntonan tambe ku e tini ta eigenlijk do your homework. Mi ta kere ku un parti di e trankilidat ei tambe, vooral durante e siman aki di bo choice, whether si bo ke share ku anyone or not, right? Tin hende ta kis pa pone sticker, bandera, tur eseinan, esei tambe ta nan nan Ya, nan choice, korekto. Òf si bo ta kis pa tene esaki reservá, mi ta un persona hopi reservá, Byron tambe ta reservá ku su desishon, mi ta haña esaki tambe obviamente ta bon, pero e importante ta ku leading up to that day bo por sinti trankilo ku e desishon ku bo a tuma ta basá riba riba informashon. Byron mi no sa si bo kier splika un tiki di e parti ei, kon importante eigentlik e ta pa bo bai vota konsiente di bèrdat, informá i no a base di Di rumors of of di sensashon eigenlijk. Wel, mi ta kere ku di bèrdat mi mes mi mes ora ku mi ta disidí kua partido mi por mi por skohe i kua kandidato mi por kis e ta e ta base di huiswerk, manera bo bisa huiswerk. I mi ta kere ku mi mester bai straight to the facts i tambe Straight to the talk point ku sigur no bo no mester bai na e rumornan. Mi no mester bai na e rumornan, spekulashon. Esei ta krea well un well un bad sensation pa mi. Dus mi ta kere ku Pa mi mes, mi ta bisa ku sí, mi a studia bon, mi a studia e kandidatonan bon, mi a skucha nan perspektiva bon, dus ya, mi ta kontento ku Ku bo desishon. Mi desishon, sí. I mi ta kere ku e ta, e no ta beta, well, anyone's guess ku ta best decision, pero it's anyone's decision. Yes. Sigur pa no pa vota. Sigur ku si. Mi ta wak tin dos comments kinan ku mi kier bai un rato riba nan. Kinan nos tin Denise. Denise a bisa. Tips pa hendenan ku kisas e dia di elekshon mes ta kousa ansiedat. Por ehèmpel, desòrdu riba kaya, e hende hopi fanatiknan ku por bira agresivo sowel riba kaya manera riba social media, manera Byron a bisa. Mi no sa ki tips boso tin pa e tipo di personanan ku ku riba e dia ei mes ta too much. Kon kon, I mean, por ta nan ta tuma nos tips, por ta no, pero. Algo hopi importante pa corda ta nos manera mi a bisa awor e nos no por maneha, nos no tin e poder pa maneha e comportacion di otro. Dus e ora en bes pa nos focus con nan por handle nan behavior, ban ban focus riba con nos por handle tur esey, right? Nos tur sa cu dia di eleccion cayanan ta bay ta hopi druk, ta bay tin hopi, ya, e ta bay ta hectic, gritamento y y badabada, manera nan ta bisa na Aruba. Sí, esey ta un expectation cu I think it's safe to expect that. Correcto, dus nos nos tur sa cu esey ta bay esey ta bay pasa. Dus e ora en bes pa nos bai kore rònt e dia ei bai wak kiko ta pasando, por ta si bo sa ku bo ta un hende ku ta get triggered hopi lihé by this behavior, tuma e tempu aki pa bo keda kas, relahá, you know, hasi un ritual, meditá un tiki pa abo tambe por keda trankil. Purba di no sende radio, purba di no sende televishon, buska otro kosnan di hasi. Busca un un algo leuk pa haci, por ta bay hike, no? Hopi hende tin half day off. Correcto. Dus tuma e oranan aki pa bo bay hike of pa bo prepara na cas pa trabou, prome cu bo bay trabou of despues di trabou, relaha un tiki, bay lama un rato. Ya, pa bo bay lama bo mester bay subi caya si, pero busca busca cosnan pa bo mes pa haci, no? Paso wak si eyfo nan ta bezig ta haci un bululu over di di votamento, Si abo bai worry ku esei, e ora abo ta bai get stressed, right? Korekto. Si bo djis shut esei afó, anto focus riba kosnan ku abo gusta, kosnan ku ta trankilisá bo, bo no ta bai get anxious. Dus mi ta kere ta hopi importante pa nos por ta di awo kaba, no? Skibi, ok, kiko ami por hasi pa mi keda trankil e dia ei? Juist. No? Practice hopi breathing techniques, yoga, stretching, Meditá, kushiná, bai di awo kaba bai hasi groceries, kumpra un bolo, bo traha un bolo, bo sa hasi kosnan ku ta hasi bo kontento en bes di focus riba kiko ta pasando eyfo. Pasobra nos no ta bai por manage e hendenan ey, nan ta hopi fanatik, anto ni si nos bula riba kai abou nan ta bai aktua e manera ey, dus en bes di wòri ku nan, ban wòri kon nos por yuda nos mes. Byron a menshoná tambe pa bo plan e dia, no? Mi ta kere esei tambe manera lokual Alicia ta ta menshoná, kuminsá pensa kon mi ta bai bai om ku e dia, plan e dia, plan e dia kier men tambe wak ki ora bo ta bai vota. Mi mi sa ku diferente partidonan ta publiká ki ora nan kandidatonan ta bai vota, etcetera. Wak si tin un kandidato ku tin ku bai vota na bo urna, ta konsiente di esaki pa bo evitá e orarionan ei ku ta hopi drùk, ku bo sa ta bai tin ya hopi pressure no, pa evitá esaki. Bo ke bisa algu Byron? Si? Si koko si. Wèl mi tin un plan ku a kaba paso Mi ta di bisa boso tur ku mi tin un trabou i mi djobièrnè, mi haña sa ku djobièrnè mi tin mi tin traha for di ocho te ku diesdos i mei di mèrdia. Dus mi tin hopi bon tempu pa mi por hasi mi free time. Mi plan ta pa mi por lunch ku mi mama Pa un caminda cu mi por come, pasobra mi ta gusta come. Sí. Nos tur si come. Sí, sí. Nos tur sinta akinan definitely ta foodies, yes. Yes. I tambe, wel, echt, mi ta wonder si cu mi ta, mi no ta un al, mi ta, mi ta, mi ta bisa un berdad. Tin hende cu, cu ta, cu ta bebe. Cu ta alcoholico. Y mi ta mi ta contento cu e e mandatarionan a pone un ley seco pa djano jueves awor seis or pa nan pa nan no por bebe. Nan mester respeta e ley seco aki. No solamente pa nan pa nan mesun bon, pero pa nos tur. Nos no kier haya accidente, nos no kier haya bululu, nos no nos no por haya pleitamento. Anyways. Mi ta kere Byron esey ta un definitely un hopi bon conseho pa tur persona ta consciente riba e dia y esey ta un di e tipsnan tambe cu mi lo share cu vooral riba e dia aki y e dianan leading up to ta consciente cu si un persona ta bao di influencia di cualkier substancia pense dos biaha si bo ta bay ga erop in den un conversacion si of no. Mi kier men no sa cu bo capacidad pa pensa critico e momento ey ta baha drasticamente entonces bo mester por ta consciente di esey tambe y Berdad tin un lei seco y nos sa cu hende ta bay prepara pa esaki tambe. Correcto. Nan ta bay bay zorg, pero at least ta consciente cu no ta djis abo so y bo gezelligheid, pero tin mas hende riba caminda. Dus please, bo sa mescos temporada di carnaval nos tur ta having fun y ban purba yega na e final di e dia di un forma sano tambe. Correcto. Kina mi ta wak un otro comment di Emil. E ta bisa, Con bo por influencia un partidista pa ta of bira mas konsiente ku su argumentonan ora nan aserká bo, besides walk away of evitá pa ta e bigger person. Dus kon bo por, ya, purba, ya, hasi un hende aware ku eigenlijk nan ta, nan no ta bien objective. Mi ta kere sa ki ta algu hopi moeilijk, pero. Sí, wak, atrobe mi ta kere Bo mester bisa nan kon bo ta sinti, dus si nan bisa bo algu ku a ofendé bo na un manera nètjes, respetuoso, bo ta bisa nan, ey bo sa tal kos ku bo a bisa mi no a gusta, por ta next time no usa esei ora bo ta papiando ku mi. Awo, no ta tur hende ta bai tuma esei bon. Vooral awo, wak den e temporada aki hopi hende ta den nan emotional state, dus no ta tur hende ta bai tuma esei bon. Pero bo por bo por kuminsá einan, no? Bisa nan ku e manera ei ku bo a aktua, mi no ta kómodo kunele, dus please no usa e palabra ei. Ban por ta tres un solushon, ban usa tal palabra òf ban papia tal manera. Dikon bo no ta skucha mi promé i despues kontestá? Bo sa bisa loke bo ta sinti. Ora un ora un hende bisa bo, i esaki ta den tur kaso, ora un hende bisa bo algu ku bo no gusta, e ta hopi importante pa bo Bisa nan kon bo ta sinti over di esei. Pasobra por ta bo ta pensa ku, ah, pero e ta logis pa nan sa ku e palabra ei ta ofendé mi, pero no ta tur hende sa. Dus ta hopi importante pa na un bon manera bo bisa nan, ey, bo sa e palabra ei ku bo a usa, el a ofendé mi un tiki, what about nos no usa e palabra ei? Anto atrobe bo mester bo mester kies si it's worth it pa tene e kombersashon ei òf no. E purpose di e conversation tambe ora bo mester wak. Juist, mi ta kere atrobe, no? E ta, e ta, e purpose ta bai bisa bo ku hopi energia bo ke hinka den e konversashon, e diskushon ei tambe. Algu ku mi sa ku ami, ora ku mi ta kies pa pa have un un discussion òf un konversashon a base di politica, mi ta gusta puntra hopi promé. Ah, splika mi pakiko bo ta kere den esaki, kon bo a yega na e opinion ei, kiko a yuda bo hasi e desishon aki. Pasobra ounke ku mi ta hañando informashon bèk pa mi komprondé e persona ei, alabes e persona ei tambe ta putting some thought den kontestá mi, ku I would like to think ta duna nan e oportunidat tambe pa nan mes pensa, ai chobera dikon mi ta opiná asina. Pero hopi biaha during a conversation e no ta asina. E no ta asina, si. Dus bo mester por conoce y p'esey eigenlijk esaki ta topiconan cu ideally bo bo mester tin den safe environment so. Pasobra si e no ta den un safe environment e chancesnan ta cu e hende no ta no tin e capacidad pasobra nan no kier hopi biaha pa bai pensa un tiki mas door pa nan mes. I bo mester pick bo battles, bo sa. Bo mester bai pensa, is it worth it pa have a heated conversation aki of ta gewoon agree to disagree anto move on, you know. Tin biaha ta gewoon bon pa bo bisa ok mi ta respeta bo opinion, ami tin un diferente opinion and it's ok. Anto end of conversation. Tin biaha esei ta e mihó opshon tambe. Korekto. I boundaries, manera ku bo a menshoná esaki ta algu ku mi mes último tempu ta ègt praktiká masha hopi mes den tur área di mi bida i mi ta ripará ku e ta yuda pa bo tene konversashonnan at bay na momento ku bo ta wak no ta bai dilanti òf e persona ta kuminsá bira personal òf atakenan ku ta hopi partidista ku bo ta wak ku e persona no por ta ophetivo mas anto riba ta bisa si esaki ta un tópiko ku nos no por tene di un forma ku ku ta sano i informativo, anto mi ta preferá pa nos no papia di e tópiko aki mas. Make it clear. Anto, ya, anto mi ta kere ku tin ora hende tin un tiki miedu di krea e boundary ei, pasobra nan ta pensa ku e hende ta bai rabia. Pero riba ta end up ta bai down the rabbit hole den e argumento polítiko, anto bo no ta yega yu kaminda tòg, anto. Sí. Anto kòrda no, wèl nan ta insultá bo bijvoorbeeld, esei ta bai pone ku op un gegeven moment bo tambe ta bai krea un rabia. Anto e ora ora bo kontestá bèk, it could be a whole issue. Correcto. Pues e ta hopi importante manera bo ta bisa pa pone grenzen, no? Sí. Si nos no por tin un conversacion sano, miho e ora nos no Tene conversacion aki. Juist. Mi ta cu otro comment ki nan mi ta haña hopi pret, pero I mean, e ta, e ta un hopi bon tip. Rita ta bisa, self-political quarantine perhaps. Anto mi ta kere cu hopi hende ta bai haci esaki di nan mes. Pero mi ta kere ta un bon tip, si bo ta un hende cu, hey, mi ta bira, mi ta get agitated, e cos ki ta bira too much pa mi, mi no ke deal cu cos. Por ta bo ta planeo riba bo bai vota hopi trempan of manera bo tin un chance, anto resume to your activities ku bo a plan p'e dia ei, bo mes, bo sa, si bo ta den bo kas, hasi algo gezellig wanneer bo ta bisa, si bo no ke volg manera un watch party por ehempel pendiente di e resultadonan, anto rei hasi manera un movie night, right? Wara e temponan pasa i purba ta productive den e temponan ei pa bo mente ta otro kaminda si esaki ta lokual ku bo kier tini. Sí, mi ta kere ta importante pa tur hende konosé nan mes tambe, vooral den e momentonan aki kiko abo por handle. Si awoki mes bo ta sinti ku it's it's too much, it's giving me anxiety, e ora mi ta kere lo ta hopi mihó pa no ta riba kaya, E dia ei. E dia ei, sí. Dus por bo avoid e ora. Sigur ku sí. Byron, abo tin any other tips of kosnan ku bo kier menshoná? Sí, Carolina, mi tin tipsnan pa mi por a Kompartí ku bosonan, kòrda, un di kosnan ku mi ta menshoná ta hasi huiswerk. Si wak e programanan di partido bon, pasobra si bo skohe un partido, un programa di partido ku no ta bon, bo ta bo ta kai bo mes na un problema. Di dos, buska un ora rustig pa bai vota. Nos sa ku nos tin nos karchi di voto kaba for di senso. Nos no tin un oria, un orario surgerí pa nos por sur, pa nos buska, pa nos por vota pasobra nan ta hasi esaki pa motibu di e kos di Aglomerashon. aglomerashon, social distancing, di covid, anyways. E sigur corda yena e pa ronchi bon. Tin hendenan, tin hendenan cu ke skibi un otro cosnan, cosnan cu no ta no ta skibi riba un ronchi cora, un pen blauw, bo no mag, bo no mag. E ta si bo haci esaki e voto ta keda invalido. Correcto. Y Acepta e decision cu ta cay. E ta e voz di pueblo di nos como Arubianonan. Juist. Mi ta kere esey, Byron, mi ta kere si nos tur por lanta djabièrnè anto bisa, hey, whatever happens today, e decision cu ora tuma manera bo a bisa, Byron, esaki ta voz di pueblo, e ta mas grandi cu mi cu bo, e ta e e e cantidad di personanan cu a lanta e dia ey eherce nan derecho di voto y nos mester por respeta cu nos tin un proceso electoral cu ta hopi democratico. Mi kier men nos ta biba den un pais unda cu nos tin un un cantidad di persona cu ta show up pa bay vota ta 84%, mi ta kere cu riba e dia aki nos por lanta orguyoso cu nos tin un sistema cu ta traha, right, cu nos por kies nos gobernacion y na final di dia respeta either si nos no gusta e resultado, mi ta kere esaki ta ta algo cu nos tur mester por lanta cu that thought in mind. Cu No, sigur. Mane Byron a bisa, ya, at the end of the day, acepta e e loke E resultado. e resultsnan ta. Be mindful, bo sa, ora no bai no bai pensa si, pero kiko ta bai pasa den futuro, no bai stress hopi over di esei, djis purba pensa riba oke awoki kon mi por hasié mihó awor aki, pensa riba e presente. Si nos bai pensa vooral e dia ei di voto over di futuro, por nos ta wak yen hende ku e specific koló di t-shirt ei ku bo ta bisa no, mi no ke nan vota pa e partido ei, anto bo bai pensa kiko ta bai pasa den futuro, esei ta esei ta bai stress bo out mas. Dus just ta sigur di bo desishon, bai vota, bai kas, relax, anto whatever happens is for the best. Korekto. So everything happens for a reason, anto nos ta un pais hopi fuerte, so we'll get through it. I mi ta kere expectations, aki tambe ta algo den siman nos tin un group chat di fundashon, anto un di nos miembronan ke a menshona un comment, anto el a skibi ku ya e ta nervioso paso tambe ta un first time voter. Anto Byron a contesta asina bon, anto mi a bisa Byron, Byron mi ta kere bo tambe mester bin papia na mi show. So Sey bo a invita mi p'esey. Sí, p'esey mi a invita bo, paso e momento ey bo duna key un piece of wisdom cu mi mes no por a ni pensa riba aki pa bis'el. E ora el a bisa cu e ta nervioso, mi a bira contesta mi tambe. Mi no, mi no por a contesta algo cu ta ta soothing of. Anto Byron a contesta Asina bon, anto mi ta kòrda mi a forward e message pa Alicia tambe. Mi bisa, Alicia, mi ta bay invita Byron pasobra mi ta kere tin wisdom pa nos tur. Byron a kontestá. Korekto, korekto. Byron a contesta cu cu djis keda trankilo, confia den nos proceso electoral cu ta uno transparente y fair. Anto pa no tin high expectations riba e dia ey, pa asina nos no ta super desapunta. Anto mi ta kere e palabranan ey, mi ta bay drumi cu nan djoweps anochi, anto lanta. Y bo ta lanta trankilo for sure. Pa mi por ba lanta trankilo sabiendo cu ey, whatever ami ta kere den, no have high expectations, pero trust the process y we have a great process, anto confia cu esaki ta bay tin added value y ta bay tin bon results, resultsnan cu nos como pueblo por biba cune paso atrobe ta voz di nos tur cu a worde bisa. Alright, so un bia mas mi ta bay post e resource postnan unda diferente tipsnan cu nos a menciona awe, tipsnan cu Byron a duna, tipsnan cu Alicia a duna nos, pero prome cu nos cera e show aki, Alicia, mi kier pa bo duna nos por lo menos dos breathing exercise. Siña nos please dos breathing exercise pa ora cu e colega, e bisiña of whomever cuminsa zundra of bisa bo ban dicon bo no ta vota pa tal hende. Please siña nos con pa e momento ey nos por djis center nos mes un rato asina. Ok, perfect, si. Ok, so nos ta bay cuminsa, mi ta bay siña hopi hopi facil kico ta diaphragmatic breathing. Ok, nos tin e tendencia hopi biaha di hala rosea for di nos pecho, dus nos ta usa nos pecho pa hala rosea. Anto e forma ei por causa cu nos ta haña hopi sintomanan di ansiedad. Y esei ta algo cu nos no kier. It's gonna make it worse, ok. Ok, so si bo tin high anxiety y bo bai hala rosea for di bo peso, esei por causa cu bo por haña sintomanan, manera hyperventilation. Ok, dus e ora loke nos bai haci, nos bai hala rosea for nos barica. Si bo coge bo man, bo ta pone na bo barica. Ora bo inhale for di nanishi, barriga ta sali pafó. Pecho no ta move. Ok. Exhale for di boka. Mi ta kere ta mas difícil ku bo ta bisando, pero ok, ban purba un bia mas. E ta hopi difícil, si. Ok, ke men inhale, barriga ta sali. Exhale, barriga ta bai plat. Ok, y e ta un practice, pasobra nos ta custuma cu ora nos ta stressful, nos ta bai hala cu nos pecho, right? Anto esaki ta hopi importante pa por ta nos cuminsa train di awe mes, pasobra djabierne cu nos ta bai ta stressful, e ta hopi importante pa nos corda, ok, cu barriga mi mester hala rosea, ok? Awo cu nos sa e manera, ya, corecto pa hala rosea, Mi ke a siña bos e box breathing. Box breathing ta wòrdu usá dor di e militarnan na Merka. Nan konstantemente ta den un estado di ku nan ta sinti ku nan ta den peliger, right? Konstant tin kosnan ta pasa rònt di nan ku nan ta puntra nan mes si nan ta safe òf nò. Box breathing ta bai over di kuater sekònde. Si kuater sekònde ta muchu hopi bo por bah'é na tres. Si kuater sekondo ta muchu tiki bo bo por subi el na sinku, seis. Ok, so ora nos inhale nos ta bai inhale pa kuater sekondo, kòrda bon ku barika, kimen. Bo ta bai wanta e rosea paden pa kuater sekondo, exhale, kuater sekondo, warda, kuater sekondo. Alright, kimen. Inhale kuater sekondo, wanta paden kuater sekondo, Exhale kuater sekonde, warda kuater sekonde. Ok, awor tin hende ku sinku rond di esei ta genoeg. Tin hende ku sinku minüt di esei ta yuda. Right? Dus e depends riba abo mes komo persona kiko ta kiko ta traha pa bo. Esaki ta un manera ku por relax bo hopi fásil. Halamentu di rosea ta, ya, e e e E cherry pa pa yuda bo calma. E ta e ta algo cu nos ta haci henter dia, pero Nos no jammer ta genoeg nos no ta pensa. hacié mindfully. Right? Dus esaki ta esaki ta algo hopi facil cu por ta hasta ora bo ta den rij pa bay vota cu bo ta super nervioso, hala un par di rosea. Yun hende no lo sa, ta abo cu bo rosea, bo ta djis hala rosea trankil y esaki ta bay relax bo hopi tambe. Alright, thank you for that. Mi ta bay pidi Alicia traha un short video pa nos, pa mi share tambe hunto cu nos resource postnan over di e dos breathing exercise nan aki. Mi ta kere ta hopi nice y importante. Yes, any closing tips of of puntonan cu bo kier menciona ainda, Byron, prome cu nos bisa tur hende ayo? Well, Alicia, mi ta kere cu e dos techniques si mester mester yudansa pa esaki, pasobra Mi sigur, mi ta kere ku ya ègt mi mester di e tekniknan mas komun durante di trabou i tambe den everyday life, everyday life. I mi kere desea tur partido politiko éksito den nan elekshon. I pa esnan ku a haña sufisiente voto, kòrda traha bon, traha duro pa nos por progresá di Aruba. Yes. Nos ta konta ku bo. Thank you for that, Byron. Alicia, any closing tips of points? Yes. Si, danki trobe, Carolina, pa invitá ami ku Byron. This was very informative. Pa tur hende ku ta skuchando i pa boso dos tambe, I know djabièrnè tambe ta hopi stressful. Hasta si bo no sa ainda pa ken bo vota manera ami. Pero it's okay, it's okay. You'll figure it out, right? Tin par di dia mas. Si. No pensa hopi riba e futuro, kiko ta bai pasa den futuro. No pensa awor aki kiko abo por hasi. Manera Byron a bisa, hasi bo huiswerk, no wak media muchu hopi, djis keda den bo zone, hala bo roseanan i e ta bai ta ok. Promé ku nos sa, djabièrnè pasa, anto aki 4 aña, aki 8 aña, el a yega di biaha, right? Dus djis keda calm, anto komt goed. Thank you. All right. Pa close off, mi tambe kier bisa, please, ban ta konsiente e siman aki, mi sa ku ta un heated week. Hopi di nos tin un test moeite tin ora pa konsentrá, right? Esei ta e úniko tópiko ku nos ta papia di djele. Purba ta aware di bo surroundings, di e hendenan rònt di bo. Tene rèspèt, kòrda ku despues di djabièrnè esaki ta hendenan ku bo ta bai tin rònt di bo after Friday too. Just think about si bo kier go into that argument or not, si bo ta haña worth it, right? I manera Byron a bisa, do your homework, prepare for that day. Tin un schedule, ta sigur den bo desishon. Anto mi ta kere ku esaki riba su mes lo yeah, tin un resultado pa bo pas interno eigenlijk positivo. Dus please be safe. Be mindful, be conscious of your surroundings. I nos ta wak otro siman, mi ta benieuwd pa resultadonan, mi ta benieuwd pa wak ya kiko ta bai ta di nos futuro komo isla. Pero un biaha mas, si ainda bo no sa pa ken bo vota, you still have a couple days. Si bo ta dudando si bo ta bai vota òf no, kòrda ku esaki ta un derecho ku bo tin. Hasi uso di bo derecho, esaki ta bo oportunidat pa bo vos wòrdu skuchá. So use it, make use of it, be proud of your vote. Anto atrobe, stay safe. I mi ta bai share informashon, especially box breathing i Diaphragmatic. Ok, that. E halamento di rosea pa bo bariga. Bariga, mas fásil. Si, mi ta kere ku esaki ta yuda hopi di nos. Alright, thank you so so much. Esaki ta Sincerely Carolina, kòrda tune in riba Politica ta Cruel un djis i tur nos otro shows nan. Mi ta sigur ku esaki tambe ta un siman hopi interesante. Anto, ja, bon, wak di kiko nos ta bai otro siman, ma laga otro siman un tiki habri, so mi ta kere depending on kon siman kita bai, kiko nos ta bai papia di dje otro siman. But thank you so much for tuning in un biaha mas. Byron, danki pa share bo thoughts i opinions komo un autistic young adult, un first time voter, Alicia komo profeshonal, komo un amiga tambe. Thanks pa t'ei awe i share esakinan. All right, this is Sincerely Carolina on Sappy Mix Studio. Thank you, Sappy Mix. And I see y'all. Bye. Peace.